דער ענין ווי ער זאגט אין פסוק, אז דאס וואס יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו, איז דאך דאס צוליב א תכלית, כדי זאל זיין והיו לבשר אחד, צוליב פרו ורבו ומלאו את הארץ. איז דא אין דערויף דער ענין וואס ס'קען ניט זיין קירוב אליין, און ס'קען ניט זיין פירוד אליין, נאר ס'דארף זיין פירוד וקירוב. וואס דאס איז די דינים און די עניינים מיט די הנהגות מיט די מנהגים וואס זיי זיינען פארבונדן מיט טהרת המשפחה. וואס בנוגע לענינינו איז דאס פארבונדן מיט דעם הנהגה של שלום, ניט ווי כדעת התועים אז דאס ברענגט חס ושלום צו פירוד, נאר אדרבה, דווקא דאס איז דער וועג אז זאל זיין דער שלום וקירוב אמיתי, ווי כידוע שוין אויכעט אפילו ווי ס'זאגן די טבעיים און די רופאים וכו', אבער ניט דאס איז דער טעם, טעם איז דאס אשר קדשנו במצוותיו וציוונו, און דעמאלט ווערט דאס א זרע קדוש, אז די קינדער וואס ווערן געבארן לעבן על פי התורה וואס דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום, און וואס איז נאך וואס איז איצטער נויטיג בפרט בדורנו זה, אז ס'איז שלום בין האבות והבנים, אט דאס וואס מען קלאגט זיך אין דער מדינה במיוחד, אז ס'איז דא און מען קען זיך נישט צוזאמענרעדן די אבות ובנים, בנערינו מיט זקנינו, אפילו ניט די נערינו צוזאמען מיט די אבות אדער מיט די אמהות, ווערט דעמאלט שלום אין הויז, ווארום דאס איז א הויז וואס איז געבויט נאך איידער דער קינד איז געבארן געווארן האבן זיך די עלטערן געפירט על פי התורה, וואס כל אפילו נתיבותיה איז דאס אויכעט שלום, און אט אט דעמאלט ברענגט דאס א כלי מחזיק ברכתו של הקדוש ברוך הוא אין אלע עניינים וואס מען דארף. וואס דאס איז אויכעט די צווייטע הוראה בנוגע צו פעולות פארבונדן מיט טהרת המשפחה, וואס דא דארף מען האבן די ספעציעלע באווארעניש אז אף על פי וואס לעיני בשר הייבט דער יצר הרע אים אן איינצורעדן היתכן דאס איז דאך א ענין של פירוד און א ענין של ריחוק וכו' וכו', איז מען אים מסביר אז דאס איז דער ענין פון די שמאל דוחה ברגע קטן עזבתיך, כדי דערנאך זאל זיין די ימין מקרבת וברחמים גדולים אקבצך, בנוגע בין איש ואישה העליונים דעם אייבערשטן מיט כנסת ישראל, ועל דרך זה ווי מען זעט עס אויכעט בפועל אז לאחרי הפירוד איז אט דעמאלט דער קירוב ביתר שאת וביתר עז. וואס דאס איז די פעולות האמורות, וואס לכאורה אז מען רעדט וועגן צדקה און כספי ציבור, הייבט מען אויף א טומל היתכן אז ס'איז דא מענטשן וואס מען דארף זיי ארויסהעלפן בנוגע צו צרכים כפשוטו, איז דארף מען נעמען א טייל פון די געלט און אפגעבן אויף ענייני מצוות, ובפרט נאך אויף אזא מין מצוה ווי פארבונדן מיט א בנין מקווה וכיוצא בזה, וואס דאס איז דאך מער ניט פאר חתונה געהאטע פרויען וכו' וכו', און דערויף אויף דערויף נעמען מכספי ציבור. איז מען אים מסביר אז דער אייבערשטער איז קל רחום וחנון, ואדרבה דאס וואס איז גומלי חסדים ביי מענטשן איז דאס דערפאר וואס מה הוא רחום איז אף אתה רחום, דערפון ווערט די מידה פון גמילת חסדים ורחמנות ביי מענטשן דא למטה. און אז ער האט געזאגט אט א די הנהגה מיט אט דעם ציווי, און נאך מחמיר געווען בזה מיט די אלע כמבואר בתורה שבכתב ובתורה שבעל פה, איז דאס גופא א הוכחה אז דאס איז די אמת'ע מידת הרחמנות בשעת הקירוב והאהבה והחסד אז מען פירט זיך אין אזא מין אופן. און די טענה אז ס'איז נוגע מער ניט פאר פרויען און בזמן קצוב ומדוד וכו', דאס איז נוגע צו די קינדער וואס ווערן געבארן, און צו זייערע קינדער און קינדס קינדער עד סוף כל הדורות, אז זיי זאלן דערנאך זיין אתם קרויים אדם אדמה לעליון, אז זיי זאלן זיך פירן מיט מידות טובות, אפילו מידות טובות ווערן זיי מלכתחילה געבארן בטבע במידות טובות. על אחת כמה וכמה אז זיי באקומען דערנאך דעם חינוך כדבעי על פי התורה, און דערפאר איז דאס נוגע טאקע הייבן הייבט זיך דאס אן די פעולה אין א זמן מסוים מיט א מיט א מענטש מסוים וכו', דערנאך איז דאס אבער באווירקט דאס און דאס שטעלט אויף א דור ודורי דורות עד סוף כל הדורות אין אן אופן אז דאס איז לשבת יצרה, אז דאס איז אן עולם וואס ער איז ראוי ער זאל זיין א דירה לו יתברך בתחתונים, אנהייבנדיג פון ושכנתי בתוכם, בתוך כל אחד ואחת מישראל אין יעדער אידישע הויז. ביז וואנעט אז ס'איז דאך ידוע דער פסק דין אחרי האט דאס געבראכט באחרונים מיוסד אויף ראשונים אז מ'מעג פארקויפן און מ'דארף פארקויפן א בית הכנסת אויב ס'איז ניטא קיין אנדער וועג אויף אויפבויען א מקווה וואס זי וועט אויפשטעלן דורות טהורים בישראל וואס זיי וועלן דאוונען און זיי וועלן בויען בתי כנסיות ובתי מדרשות און מקיים זיין מצוות אז מ'זאל ניט דארפן אנקומען צו די השתדלות וואס מען דארף אנקומען במקום מסוים ובזמן מסוים כדי צו פועל'ן אט די אלע עניינים. וואס דאס איז כאמור דער ענין פון מצוה שהזמן גרמא, אז זאל זיין א מקווה כשרה ומהודרת און חבורת נשים וואס זיי זיינען זיך מתעסק אין הפצת הידיעות וועגן דעם גודל ענין פון דער מצוה זו, און ווי אזוי וואס דאס איז א יסוד פאר קינדער גוטע און פאר עלטערן זאל האבן חיי שלום וקירוב און חיים המיוסדים על פי התורה והמצוה, און דאס איז די החלטה בדבר, איז דאך שאין מחשבה טובה הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה.